Асхыстағы 18-ҷі училищеде олғаннарның кӱніне чарылған тоғазығда аймахтағы прай школаларның ӱгренҷілері араласханнар. Пу кӱн оларға пос правозынаңар, кирек-пічіктерні тимнирінеңер, закон сайбабысса хайдағ нандырығ тударларынаңар, паза даа пасха кирек ниме-ноолардаңар чарыт пиргеннер. Анзы кӧнізінең 18 часха чит парған оол-хыстарның улуғлар чуртазына кірібіссе, чідірін сыхчатханының алай сарбах тузында сайбағлар идіп, алындағы чуртастарын туйухтабысчатханнаң палғалыстығ полча. Піс мында полчабыс профилактика хоостыра. День правовой помощи училищеде иртірчебіс. Прай субъекты профилактики палаларды арачылирға, правонарушение итпезіннер ӱчӱн мында тоғыс алып парчабыс. Каждый субъект чоохтапча позының тоғызынаңар. Иди ӱгренҷілерні тоғазығға аймахтағы ӱгредіг устанызы, чонға тоғыс тапчаң паза кӧп тоғыс толдыҷаң кіннер, опека, Росреестр тоғынҷылары кил парғаннар. Чоох тутханнарның кӧзідімнері, пір ӧӧн сағыстары чарытханнар. Сағамғы чииттер чахсы пілістіг ползалар даа, чуртасха кирек ох-тек пічіктерні дее ит полбинчалар. Олар кӧбізінде кемге дее ізенчелер. Анзы пӱӱнгі чуртасха тың харығ полча. Андағ тоғыс алып парчалар, и школада алып парчалар, и училищеде алып парчалар. Піс андағ тоғыс алып парчабыс. Кӧп иҷе-аба тоғынарға кирек нооза палаларынаң хада. Олар ӱгрет салып одырарға киректер чуртас аразында. А піс піди ле полыс тилирге кирексібіс. А мин тирге кирек, школа, ниме, паза пу субъект профилактики, анаң хоостыра тоғынчабыс. Ӱгредіг прай саринаң парчатса даа, паланы сӧбіреде орта чолға кӧстебезе, тузазы асхынах. Мындағ тоғазығлар тізең, сығысчатхан сидік сурығларға хайығ саларға оңдай пирче.